Ben, jyst dros 24 awr sydd i fynd cyn i chi groesawu Gwlad Pwyl. Mae fe'n swnio fel rhywbeth amlwg i ofyn, ond siwr ych chi'n teimlo cyn y gêm? Mae pawb yn edrych mlaen at y gêm. Ni'n teimlo'n cyffroes iawn. Dyn ni yn sefyllfa ble dyn ni eisiau bod ac fel ni'n dweud edrych mlaen at y challenge. Ar ôl y gêm, oedd pawb yn amlwg yn hapus iawn gyda'r canlyniad, ond nes i clywed cymaint o weithiau, it's only half time. Dim ond hanner amser yw e, ond fi jyst moyn sôn am nos Iau, y ffaith geithoch chi'r fuddugoliaeth, ond hefyd i ennill o 4 gol i 1. Faint o hwb ti'n credu mae hwnna'n mynd i roi i chi cyn os y fori? Ie, mae fe'n rhoi bach o hyder i ni, ond i fod yn onest, mae'r gêm na wedi gorffen nawr, so ni'n mynd i meddwl dim byd amdano fo, achos y fori yw'r peth pwysica. Pan o'n i'n siarad gyda chi gyd ar ôl y gêm yn cyfweld â chi, bydd yn rili ddiddorol, bod chi wedi ennill o 4 gol i 1, fi'n credu nath pob un o chi weid, ond ni'n gwybod ni'n gallu warin well, ni'n gwybod ni'n mynd i orfod wneud yn well yn erbyn Gwlad Pwyl. So beth sy'n credu chi'n mynd i orfod, nid newid, ond beth sy'n mynd i orfod fod yn well nos y fori? Rwy'n credu bod yn pwysig bod ni'n dangos ein gorau ni. Yn credu yn y gêm na yn ffindir oedd patches na, oedd 10 munud, wedyn falle 5 munud, ble ni ddim mor dda ni'n gallu bod ac yn y gêm hwn, yn siŵr bydd pawb yn barod i cael ei wneud hwnna am 90 munud. Ie, gobeithio 90 munud. Ni'n gobeithio. Chi wedi bod yn ymarfer penalties, actually, achos gallen nos y fori fynd i gicio'r smotyn? Ie, ni wedi bod yn ymarfer bach yn ddim lot. Dyn ni'n weithio gallu gwneud y swydd yn 90 munud. Yn amlwg, chi gyd yn waren gyson i'ch clybiau chi nawr, dyw ffitrwydd ddim yn broblem, dyw match fitness ddim yn broblem. Ti'n credu bod nos y fori yn mynd i fod yn rhywbeth fwy seicolegol yn hytrach na corfforol i Gymru? Yn credu pan bydd y gêm yn dechrau, mae pawb yn mynd i bod yn barod. Does neb yn mynd i bod yn teimlo'n corfforol o'r gêm ac dim ond edrych mlaen ac cyffrodd wrth gael gêm enfawr dros Cymru. Yn amlwg, gêm y ffindir, Cymru'n sgorio 4 gol, cymaint o gymoliaeth o ran yr ymosod. Pan ti'n edrych ar Gwlad Pwyl a sa'n moyn roi'r spotlight ar Lewandowski gormod, ond pan mae chwaraewr fel a gyda ti yn y garfan, mae fe'n mynd i fod yn brawf i'r amddiffyn y gyfer nos y fori? Ie, wrth gwrs, ni'n waren erbyn un o'r ymosodwyr gorau'r byd, felly bydd e'n gêm caled i ni, ond bydd rhaid i ni bod ar agored, ni'n edrych mlaen at beth mae'n mynd i dod yn erbyn ni. Maen nhw wedi cael siwrne eitha tricky gyrraedd y play-off yma, yn amlwg geithon nhw'r gêm ar agbrofol eitha siomedig, gorffen yn trydydd yn ei grŵp nhw oedd yn siomedig o ran y llwyddiant maen nhw'n arfer. Ti'n credu bod hwnna'n neud nhw bach fwy dangerous achos bydd pwynt gyda nhw i brofi nos y fori? Maen nhw mewn yr un sefyllfa ni. Maen nhw'n tîm dda sydd wedi bod wedi gael lot o llwyddiant yn y blynyddoedd diwethaf ac mae fe'n y 2 tîm sydd yn edrych fel dylen ni bod yn y cystadleuaeth yn y haf. Felly bydd e'n gêm anodd, ond bydd ni'n edrych mlaen at fe. Dyw e ddim yn teimlo fel spel yn ôl ble o'n i'n warin nhw yng Nghyngrair y cenhedloedd rhyw 2 flynedd yn ôl. Wnaethon nhw bywyd yn anodd iawn i ni bryd hynny, ond pan i ti'n meddwl am faint sydd wedi newid o ran tîm Cymru ers hynny, fel i ti'n asesu'r holl newid sydd wedi digwydd a yr holl waith caled sydd wedi mynd mewn i gael y garfan i'r lle ma fe nawr? Yn credu bod y garfan yn lle lot yn wella na ble o'n i yn y gemau diwethaf yn erbyn Gwlad Pwyl. Os ni'n cofio un o'r gemau ffwrdd oedd e jyst cyn i di wario Ukraine, felly i fod yn onest oedd pawb yn canolbwyntio ar y gêm cyn y cwpan y byd, felly maen nhw yn tîm dda, so ni'n mynd i cymryd unrhyw beth wrth nhw, ond dyn ni wedi bod yn dangos dyn ni yn gallu cystadlu yn erbyn unrhyw un. Fi'n teimlo rhywbeth sydd wedi mynd o dan y redat yma bach yw'r rhediad rili da mae Cymru ar hyn o bryd. Ers y golled mas yn hwrcu haf diwetha, chi'n ddigiro mewn 7 gêm. Ti'n credu bod hwnna'n rhywbeth mae pobl yn gwerthfawrogi? Achos mae hwnna'n impresif iawn. Mae fe'n teimlo dda mewn y garfan, fel ni wedi dweud, ni'n gallu cystadlu yn erbyn unrhyw un ac ni eisiau cadw hwnna lan. Pan ni'n meddwl nôl
ar yr ymgyrch yn amlwg un noson sy'n bendant yn sefyll mas o ddifuddugoliaeth na dros Croatia nôl y mis Hydref. Croatia, un o dîmau gorau'r byd, gyda rai o ser mwy ar byd bach fel Gwlad Pwyl a Lewandowski. Pa mor bwysig yw e bod chi'n trial, nid ail greu, falle be ddigwyddodd yn erbyn Croatia yn bod chi'n cadw'r gêm yna mewn cof? Mae'n credu pan ni'n edrych nôl ar gemau fel yna, fel ni jyst wedi dweud, mae'n dangos bod ni yn gallu cystadlu yn erbyn unrhyw un ac bydd y gêm yfori yn ddim byd wahanol. Jyst yn ola hefyd, pan o'n i'n siarad gyda Rob Page ar ôl gêm y ffindir, ath e mas o'i ffordd achos oedd e moyn diolch i gefnogwyr Cymru, nath e sôn jyst pa mor special o nhw. Eto fi'n teimlo fel fi'n gofyn chi am y dorf lot, ond jyst faint o hwb yn nhw'n mynd i fod i chi nos y fori pen. Ie, ni'n gwybod bydd pawb tu ôl i nhw mas na ac pob tro ni'n wario o flaen nhw, mae fe'n teimlad special. Ni'n cael teimlad gwych rhwng ein gilydd. Ni torf ac y torf i ni ac mae hwnna'n teimlad special mewn tîm.